Cosa, cuida kunki. Ari, cuida kunipun, chakishnillayman delicado kami. Ari. Buenas noches, hermanita Eva y Mainaya. Hermana Buenas Esperanza, noches, buenas noches. Valeria, Gansinari, Gualeyachi. Valeria, Valeria, Valeria. hermanita. Hola, Cheva, buenas Cosa, noches. hermanito, Cusikuni. Gracias, hermanita. No hay cups, cusikuyu gamán. Buenas noches, hermano. Hermanita Esperanza, buenas noches. Hermanita Domi y Mainaya. Buenas, hermana Edita. Y Mainaya, hermanita, y Domitila, Gualeyachu. Buenas, hermana. Cosa, hermanita, y cuida kunki, ancha guairamu santardesni. Ari. Chay no gata malta duau. Buenas noches, hermana Domitila. Buenas noches, hermano. Gracias. Y Mainaya. Vale, ya. Cosa, cosa. Y matar almorzar hermana Domitila. ¿Y manta? Y matar almorzar con un día. Ah, almorzar gané. Y mat mi corgan. Lawa. Calpayo chacas en. Ari. Calpeo que son. Suma, suma. Ari hermana evita y mata mi corgan que. Kunandia no ga mi kuni trigu chagata, hermano. Cambis calpayo que sangue. Ari, hermano, Ari, ay, calpachawa, casani, tatay, Jehová, calpachawan. Suma, suma. Hola Jael, hola Sari. Kunan kay tamtakuypi astawan kallpayuq kasunchis. Ari. No hay. Encima ponlo, encima de ponlo. Hola Wilmer, hola Daniel, hola Gladys. Ahí está. ¿No les apretó el audio? Buenas noches, hermana Gladys, hermana Wilmer. Está muteado por si acaso. Hola a todos. Hola, Grovio. Buenas noches, hermana Domi. Buenas noches, hermano Jonathan. Hermana Hola, hola, Francisca. buenas noches. Hermana Evita, buenas noches. Hola, Buenas Ron. noches, Tay. Hola, hola, buenas noches. ¿Me lo puedes compartir pantalla, John? Para las canciones. Y si necesitas dibujos, entonces yo te lo comparto igual, ¿ya? Muchas gracias. ¿Cuál, hermanos Ney? Muy buenas noches, Tucuipa. Kunanga, Jehová Dios sumasta, Huaquichipuanchis, Kai, Mijuna espiritual, ta. Cristiano causa ninch, tanta cueninchesta. May alin jamus, Kaich. Gallarisunchis, Kai, tanta cuita, ñopachtaga, y chepachta, taquita, tacriso. Kai, taqui, kashan número 89.
Taque número 89, din, caso corta bendecen Jehová. Orcosa Kashan, Lucas capítulo 11, versículo 28. Chaimanta, mañacuevan callarizos. Cosewan takrinachis, kaitaquita, pantalla pillosa. Muy kusunch. Maimuna kunio tatay Jehová, konan kaichisipi kumiakamuigu ñawpaqaykipi gracias nispa, y mareguchus han sumaqta wakichipuayu kay tantakuita Jehová disne. Y matachu achikusqaygu chay manjinas waita munaygu, kawsanaygu churayta munaygu Jehová Dios. Gracias nigu, y mareguchu ajinata gan sumaqta interesapunki tukuy noqaygu manta. Hallpantimpi hermanos nigu, guillandata ajinata icha tanta kushanko o tanta concanca y semanapi, paigunatapsi bendecer y anapari, Joaquín hermanitos, maita calpachapunku, conecta kunankupa y tanta kuy. Ajinatata ju familia jina tukui, gante upechanaygupa Jehová Dios. Gracias, kunanga saigui peita, natsnegipi, Espíritu Santo y mañarikusta, y que mañacuega cha chicamuigo, Huawai Jesucristo sutimpi. Amén. Wale hermanos ni. Y mamanta yachekusunchis kai tanta kuipi, ñawpaqtaqa leenanchis carga Biblia manta Deuteronomio capítulo 27 y capítulo 28. ¿Sí? Iskay capítulos chaita ñaorinanchis carga. Chantapis parlarisunchis y mainata Jehová Dios bendice. Ñawpa tiempopi. Ima kamachikunasta. Israelitas y matado ananku carga Jehová bendición ninta. Hapinankupa. Chantapis kaita puiman kutichisunchis. Y maregutas Dios paleni nerga mojonesta. Chairi lindesta mana suchu chinankuta. Maregu chay mal importante. Chantapis kawarisunchis demostraciones. Kai sumarte achachinaches partepi. Y chantapis kai manta kawarisunchis wakin videitos, ¿no? Sumas video kashan kaita
kay cristiano causen. Chanta, última parte, Biblia mante de Chaganapaj, sigue Ukuncharizon pone kay capítulo 127, libritos ninchepa. ¿Ya? Charaigo mai wakichisa kashen kay tanta. Kunanga gallarizunchis kay ñopas kas partet. Biblia manta suma yachachiku. Tukuy bendiciones, rangunaman hamusongach. Y chaitas me encarizó manonchesta John Tess. Imatataq tatas munan wawaspaq. Munan allin kaqta ichanen. Mana allin kaqllatachu. Astawanpis munan tatasqa wawas kasukunankuta. Kuchis kanankuta, obedientes kanankuta. Chayllata munan tatas. Ichanen. Jehová Diospis kikillanta. Israelitas man imatataq nerqa. Mascarina Deuteronomio 28:1 mascarinacha. 28:1. Chaypi reparasunchej imatachus Jehová Dios Israelitas manescanta. 28:1. Hinatanim. Moisés nillarkata. Sichus Señor nikichej tata Dios ma. Tukuy niskasnin maikentach kunan kusaykichej chayta uyarispa juntankichej chayqa. Payqa tukuy naciones manta aswan pataman churasunqach. Imatanin Jehová Dios Israelitas man Moisés nektanin. Maiken kunatachus kunan kamachaykich chukuy chaykunata qostaykich chayta uyarispa juntankichej chayqa. Payqa tukuy naciones manta son patama churasunqachana. Imata chayawniyta munashan. Chayawniyta munashan Jehová Diosqa kasukuqkunata bendecinanta. Kasukuq Israelitasta bendecinanta. Chayta nishan. Chayrayku nishan chay waq naciones manta nisqa qankunata aswan pataman churasqaykichej nishan. Vale. Chayrayku importante kasukuna. Mana chaynatachu kunan versículo 2 ta leerina. Versículo 2. Chay capítulo llamantata. Nin sichus qankuna Señor nikichej tata Dios pa niskasninta uyarinkichej chayqa kay tukuy bendiciones qankunaman hamusunqach. Ima bendiciones. Ima bendiciones tata hamunan karqa. Allinta kawsakunanku karqa. Tukuy ima kapunman karqa. Mana waq naciones chinkachita tinkumanchu karqa. Y chayta reparasuman chay fotitupi. Fotituta churaykurinpayku por favor. Chaypi hawasun chay fotitupi. Imatachus ruwasqanta Jehová Israelitas. Imatane kusisqa. Chaypi familiata hawasyanchu. Kusisqa mikhurikushanku. Wawitasninpis kusisqa kashan. Imarayku kay leerincha hina Jehová ta kasukusqankurayku. Jehová Dios ta kasukusqankurayku kay familia kusisqa kawsakushan. ¿Vale? Entonces, kasukuy, Jehová Dios ta tukuy songo kasukuy, bendiciones ta apam. ¿Vale? Imaynatach Israelitasma, kikillanta no ganchamantes. Kunam versículo 45 ta jawarisunch. Gracias, Fotito Man. Capítulo 28, chay capítulo llata. Versículo 45 ta lesunch. 45 al 47. Chaypi, chaypi reparasu y matachus Jehová Dios niskanta. Mana kasukohtinku. Tukuy kay maldiciones kankunam hamusungachanen. Hati gachasungache. Tukuchisunaykichej kama. Señor nikichej tata Dios maniskasnin mana kasukushaykichej rayku. Nita kamachiskas ninta lees ninta pis juntas raykichej rayku.
Pai kamachisorgachek chaykunata. 46. Kaikuna ukuna señalanapaq kan. Hinallataq miraynikichikpaqpis wiñaypaq. 47. Señor nikichik tata Diosta mana kusiwanchu nitaq tukuy sonqochu sirverqankichik chaychika imasta qoshashuqtiykichik. Qoshashuqtiykichik. Jehová Dios Israelitas ma askay masta gorga. Chay fotope jawarganchik hinata chay masta gorga kusisqa kawsakunankupak. Pero imatas ruwasqanku Israelitas mana kasukuqtinku kay imaspi rikukunanku karqa. Tukuy ima hechusqa kananqa. Entonces llakipi rikukunkuman karqa. Mana kasukuqtinku. Chayrayku importante noqanchikpis kaymanta echakusuma bendiciones hapinapa. Jehová allinpaq qawanawanchikpaq. Kusisqa kawsakunapaq Jehová Dios ta kasukuy. Importante. Allinpuni kashan Jehová Dios ta kasukuy. Pay tukuymata quanchik. Pay nechta kawsanchik. Entonces kasukuy payta tatanchikta hina. Tatanchik niwanchik kayta ruwanki waway. Pero mana ruwaqtinchik imata ruwan tatanchik. Piñakun, ichashe qowanchik o castigawanchik. Mana allinchu riwanchik. Jehová Dios kikillanta. Kay versículos reparanchik hina, leerinchik hina, chayta nish. Pero kunan tiempo noqanchik kusisqa kawsakuy atisunmanchu. Iskayqa fotituta churarinpayku, por favor. Qawasunchik chaypi. Eso. Imata qawashanchik chaypi. Qawashanchik, hermanitos, hermanitas, kusisqa mikurishanka. Chayta hatun tantakuy pasayta kashan. Chari chaypi reparankichik icha solapitas ninkuwan kashanku. Jehová Dios ta kasukuspaqa ahina kusisqa kawsakunchik. Pero mana kasukuqtinchik imaynataq rikukunchik. Llaki, phuti, niña mikhuypi chaywanchikchu. Waq imashllataña ruwanapaq tiempunchik kan. Pero Jehová Dios ta kasukuspare kay bendición ta hapinchik. Fotopi qhawashanchik hina. Kusisqa kawsakunchik hermanos ninchikwan. Tukuytaq chayta munanchik. Echare kusisqa kawsakuyta. Entonces kay versículos ta yuyarikuna. Kusisqa kawsakuyta munaspaqa, sumaqta kawsakuyta munaspaqa, Jehová bendeciwasunchik. Paypaq nisqallanta kasukunanchik. Pay imatacha kamachiwanchik, chayllata kasukunanchik tiyan. Ari. Chayta kasukuytaq mana dificilchu, fácil. Atinchik, tukuy atinchik. Si israelitas aterqanku, noqanchikpis atinchik. Icha pantaykurqanku, pero pantaqtinchikpis Jehová Dios ta kusichiyta atinchik. Familia hina, chay fotitupi qhawashanchik hina. Tukuy parlarikushanku, mikurishanku, tukuy ahinata kawsakuyta atinchik. Y kay tema nerqa hinata, tukuy bendiciones kankunama hamushunqacha, imaraykuchus Jehová Dios ta kasukusqanchikray. Entonces chayta ruwanapaq kallpachakunallapuni. Jehová Dios ta kasukunapaq kallpachakunallapuni. Gracias Jotitomanta. Ahinata ruwasunchayqa pay bendeciwasunchis. Pero mana kasukusunchayqa llakiypi rikukusunchis. Mana chayta munanchaychu. Mana llakiypi rikukuyta munanchaychu.
Entonces, Kalpachakuna, Jehová Dios está Kasukunallapapun. Gracias, hermano John. May cachito y chay partepi. Ajinatata, hatun bendición esta. Japeita tizum. Chantapis tumpamantawan. Jehová Dios ninchis, chay hatun bendición esta. Goita tivason. Gracias, hermano. Kunanga suma yachachi kunata maskana. Ima miskista tahtarinchis. Kay Iskay capítulos, pichaitas kashan capítulo 27 y capítulo 28, ¿no? Pero chaypachta, oje, itita leerisunchis versículo takaitas kashan capítulo 27 y versículo 17. Chaitas leerinax. 27, 17. Pilarita munan chaita. $27, 17. Pile Arenga. Muy bien. Hermanita Francisca, por favor. Ya. Maldicisca cachun payllapi kaq runa masimpaq hallp'anman lindita suchuyuchisqa tukuy israelitasqa ninganku ajina kachun nispa. Eso, muchas gracias, hermana. ¿Cuál? Kai versículo manta tapuinin. Y maraikutak Dios palenin nerga mojonesta, chairi lindesta, mana suchuchinankuta. Kutichita tinkichis. Maizuma. A ver, y maraikutak ley, ajinata nishar. A ver, hermana Loida, por favor. Ari, Dios paleininga, nigmana mojonesta o lindesta, guagnigman suchuchinankuta y Biblia piña orinchijina, nin runamasispata lindesninta suchuchega, mana yimpachu kawasakahi y maraykuchus, runasganin imachus haipankupi pogojuan kausakukanku. Y guapas lindesninta suchuchega, suaku y hina kawakuhi. Entonces chayregu maldecirsa ima kaskanku y pichus chayta ruwa. Entonces chayregu chayta prohibicorga y porque suaku shankumampis hina carga. Eso, muy bien, gracias, hermana. Suma hasta kutichinki. Suma, chanta kepan kasta puiman kunan nin, y más taya chakuncha, kai semana, bibliata leespa. Y más taya chakuncha. Chapi, hermana Jael Osazi, por favor. Deuteronomio 28:15 nisqama hina Jehová israelitas manerga chaykama chisninta kasukunankuta y si no mana kasukunkumanchu chayga nerga que mana allinta rinankuta kayta yachachiwan que nira himatapis ruaspaña upahta sumasta kabarina tiyan imatatu ruananchesta y ajinamanta Jehová bendeciwasunche kasukusganche ray. Eso, muchas gracias, hermano. Suma, Chantari. Hermana Domitila, por favor. Nuqa kaypi yachakurqani kay 28 unupi nisharqay asumpataman uqarinqani. Kay dos nin sichus qankuna Señornikichis Tata Diospa nisqashninta uyarinkichis chayqa kay tukuy bendecesqa kankunaman kay tukuy bendiciones qankunaman hamusunqachis. Bendecesqa kankichis llaqta
pipis, campo pipis. Nispa. Kayga mayta kusichiwan isi nuqanchik kasukusunchik tukuy kamachisqashninta. Chayqa payqa ashkata bendiciwasunchik mayllapipis kasunchik llaqtapipis, campopipis, mayllapipis. Si payta kasukusunchik chayqa chayrayku nisharqay aswan pataman uqarisqa kankichik nispay. Gracias, hermana Domitila. Vale, cachito chay puntito. A ver, Amisada ahí, por favor. Deuteronomio 27:16 ninki Jehová, goan leyes israelitas. Ulay ninki sitisi kawana, tata y mamá maldito kasha. Hay tiempo también Jehová goan chay leyes. Sí, entonces Jehová Maita quiere que las familias sean felices, ¿no? Y también alegra esta Jehová que también debemos verle a Jehová, no debemos despreciarlo, sino quererlo, ¿no? Entonces así vamos a ser felices en la familia. Muy bien, Amisada ahí, cachito chay puntitos. Más tarde. Ninki. Chay chachikuna. Kunanga soe. Parlarim. Pero 28:10, Jehová Dios, Sidin Sunchej, Jehová Yakar Hakazón, Sangega Mana. Gracias, soy igual. ¿Cuál es este cotichín? Toma. Hasta María, ¿no ni? Wah, mis quistata. Tarinchis, kay capítulos manta, hermana Margot. Deuteronomio 28:12, Jehová Dios la hoja más ahí, desde Conampas y Delicasta. Mi ujo la guía 3:10, Jehová Dios que llanta parlan, tucuiwan. A veces no ganche, ya que culga y más faltan, necesitan cosas materiales, a veces ya que la casan. Pero Jehová Dios promete como ñaupa tiempo, que hay tiempo mana faltan chunima. Leira con ganche, hay Malaquías 3:10 ni prueba, a ver, pruébenme ni Jehová Dios, ¿sí? Entonces que llanta israelitas nerga, noga, kicharirga que hay almacén con ampa, ¿sí? Entonces ahí está no ganche seguros, que ahí está a tiene con ganche Jehová, mana ya que kuna. Toma, Margot, igual. Imagina ahí, toma. Haz que bendiciones tapeita tisoche. ¿Cuáles, hermanos? ¿Sí? Entonces, ajinayatata sapa semana min carigo tucuita, kay capítulos talenan chekpaj semana, ¿no? Entonces, seguramente, ashke achachikunasta, orjorita tisuman, y chantapis, congregación pi, chaita, puras manta calpachanakunapaj, parlarita tisuma, ¿no? Ajinayatata zuana sapa semana, huaquichis cananchepa. ¿Cuáles, gracias, nigu tucuita, sumasta comentan kichis, y kunanga ñaupayamampuni risochis. Kay Biblia manta suma chikunatas tukuchanapaj, Biblia talerisunchis, mascarina. Deuteronomio capítulo 28, versículos 1 al 14. Chaita mascarinachis. Deuteronomio capítulo 28, versículos 1 al 14. Y chaypaja, min carison, hermano chesta Vicente Escobar, para leer y puason chay versículos. Sumas todavía el Skype, hermano. Muy larga. Mayringunachus kunanka qushankicha chay chayqa payqa tukuy nacionesmanta aswan pataman churasunqacha. Sichus qankuna nisqasninta uyarinkichik chayqa
kay tukuy bendicionesta qankunaman pipis campupipis. Bendisisqallataq kanganku wawasniykichik, kusichasniykichik, waka bendisisqa kanasta churana bariyaykichik. Ruwasqasniykichikpi Diosqa yanapasunqachik paykunaqa ñannillanta maqanakuq hamusunqachik. Chantay bendisisqachik kichikman uywan uchisqa ruwasqaykichikpis bendisunqachik. Chaypis bendisunqanchikqa paypa qusqan hallp'api yakuqpis. Señor, sichus Señor, Tata Dios, tukuy imapi sumaqta sayachisungachik. Ahinan kay pachayukunachunas Dios sutinta uharisqaykichik yuniykichikqa kawsqaykichikrayku qankunamanta manchachikunqanku. Diosqa rikuchisunqachik. Uwaniychikta sumaqta qorispa Diosqa mana qhipamanchu. Señor niykichik Diospa kawsqasninta hunt'ankichik. Ajina kan kay kamachisqasmanta mana t'aqakunkichikchu, nitaq pañaman nitaq lluq'iman. Waq Dioskunata qatispa yupichanaykichikpa. Muchas gracias, hermano Vicente. Sumaqta lerinki. May sumaqta ñawirinki chantapis. Sumaq puntito gamanta carga chaita y chantapis lerispaga, ¿no? Kay sumaq punto carga. Por ejemplo, kunanga subnesta con esta kusanchik, ¿no? Tanto kusanchik.
Entonces, chaypita, imatado anchej, camarita pica Sánchez chayga, kay computadora, pio chayri celular, pica Sánchez chayga. Entonces, leen anchejpaj o imayataps presentan anchejpaj, chaupi pican anchej, ¿no? Caiga telejina caiga, ¿sí? Telepi ajina cuadradito. Chanta sumachta presentarinapaj, chay chaupicito pican anchej tian presentanapaj. Y ganchaitas duanqui hermano Vicente. Mana wales chukaman, si digamos que hay cochoman si puso manchaga, parlarinap, por ejemplo, ajinat. Mana cosa chichari, pero chaupipica Sánchez chaga, ajinatata, sumasta presentar y chaita, Jehová Dios ninchesman, sumasta, alabáis. ¿Sí? Chaita zuanki hermano Vicente, ñaupas llaman punizi, sumasta calpachacón que el erinagipaj, chaita, mai sumascash. Ñaupas llaman punizi hermano Vicente. ¿Cuáles hermanos ni? Kunanga ñaupajman disunchis y chanta yaigusunchis kay kepan kaspar sumachta yachachinachis, ¿ya? Entonces chayta kunan kayta kanga semplazo ñaupaj kutipi parlarispa y chaypajga minkarisunchis hermananchekta Jael y Ana Parengata hermana Sazi Camacho, ¿ya? Sumachta entonces uyachkay hermanos. Buenas noches. Tuti Jael, Kaichisipi, Wasyashargani y Biblia Ustapuy Makutichi Shargani. Ah, y Matapuita carga. Hay ashka sufrimiento kasgan raiku, hay pandemia, sukuip songo shango, guaño shango, ashka runas tapukungo, si hay tukuy sufrimiento, Dios castigo un cascanta. Y matakan niwa. Se castigawan chaychay maraykuchun saqlarunas kanchis. Ya, gracias kutichiwasqaykimanta. Kay Bibliapi leripusqayki imatachu Santiago 1:3 kani. Nin ajinata. Santiago 1:3. Yakikunapi ama pipis nichun. Dios prueba sahra imaswan prueba manchurada kaytati. Nitas paiga pitapi sahra imaswan prueba manchurada. Entonces, Biblia imagina Dios man sahra imaswan prueba manchura su mancho. Biblia ningina mana. Eso. Entonces, Dios ninche no ganchesta sahra imaswan prueba manchura guanche. Mana ni. Eso, ¿eh? Entonces, ni suman que Dios ninche acá. Kaito pues sahra imas pasas kan manta mana kuchayo y paga mana castiga bastanche. Hinapis, entonces, imarekuta sufrishan. Kunandi hina wahyaykima y chayta puy mañata Biblia wan kutichisuma. ¿Ya? Chantapis publicación kaimanta estamos parlasha enviarikima WhatsApp nikima. Ya, pachimiyaway. Bueno, hasta luego. Wale, muchas gracias hermanas ni. Mais masta danquichis, entonces mana guanganapak chay texto kashan predicanapa, ¿no? Santiago 1:3, así que ya chay texto van parla Sánchez, predica Sánchez. Muchas gracias hermanas. Unangas de visita, ¿no? De visita y chay paga, mincarizon, hermana Sazi y Ana Parengata, hermanita Adela Escobar. De visita. Uyarinachis. Buenas noches, Adelita. Sarricani. Ñaupa semana pi, Wahyamorgaiki y Biblamanta parlarergaiku. Yuyarikunkichu. Are, yuyarikome. Ay, Adelita. Chantapis chaydiaga, ustapuita sagerganche, kunandia kutichinapa. Chaytapuy carga, y maraiku sufrinche, y matagan yuyanki. Y maraiku sare, manera chanicho. Ah, Adelita. Bueno, Biblia chaytapuita kutichiwanche. Kai primera de Juan 5:19. No gachayta leer y pues gaita, Adelita. Ya. ¿Ganche? Dios manta kasganchesta. Mundontin manta runasta. Cura supay pamaquimpi kasgankutani. Entonces, leer ganche hina, pita kai halpata kamachishan.
Kurak supay kamachishan ninqa chantachas sufrinchqari. Eso sumasta ninki pay kamachishan kay haypata. Entonces Adelita, manachu pay kamachiskan rayku kay haypata sufrishanchik? Arin, mama, yuscha castigaman millan imatachaman alin ruanguchu. Yuscha castigashan millan yarin. Lerganche hina ya Adelita, lerganche hina pay kuraso pay kay haypata kamachishan y pay kay haypata kamachiskan rayku kunan tiempo sufrishanchik. Pero imaynata Dios ninchik siente como sufris ganchasta ricospa. Chayta poita Adelita kepanta kutichisunman. Ya. Ya Adelita, chantapis galman invitarita monargani reunión ninchikmanta con esta camonequipa. Chay pasa kaypi kapuan videota maypichus kay reuniones manta hasta un parlashan. WhatsApp niki mana pachimuykimanchu. Apachimana. Ya, Adelita. Hamus apachiman que así está. Muchas gracias, hermana Sazi, hermanita Adela. Más banquichis y presentación, maestro más carga, ¿no? Y gracias, hermana Sazi, sumasta Zoanki, de demostración ta. Kaipi carga y mapicho kan kanai kikashan, ¿no? Entonces kai proyecto manta ya chichilpuni 15 acá ya chaganata yan kashan. Y chaipitas nin tapuikunata zuaini. Entonces, imaraikuta más importante tapuikunasta zuanani. Imaraikuchus ajinata zuanches chaiga. Entonces, imatachus songomanta pacha piensan nin chay tapuikunaswan orjoita atizun, ¿no? Y chantapis tapuikunata zuanapaga mana maeren tapuikunallatachus zuanan. Mana chaiga sumachta piensarinanchek tian ima tapuikunata zuaita atizun, ¿no? Entonces, chaita ñaupajmanta, ¿no? Huaquichicuspa zuaita atizun. Chaita gan zuan kisazi, muchas gracias, ñaupalaman punezi. Chantapis, hermana Adelita, sumachta gan triana pareja. Muchísimas gracias, hermanos. Kunanga, Biblia mante achachispa, chaita kunanga jawarisunchis, y chepastas mincarizun hermananchesta Margot, y anaparengatag hermana Aida. Uyariscaigo, hermanas. Párrafo 22. Jehová Dios ga estaban sumas amigos y kaitamuna chairaigo zapadia maita kalpachaku y paita kasukunaigipa paimanta gailakunaigipa tukuipis kalpachakunayapuni Dios pa munainimpi kanapa. Maisuma Jairita, gracias. Lerista Kumanta. Kaitapuni, y mainata mozo halpapi causa kan. Kaipinin suma mana ongo y kangañacho ni wañuipis ni tukuipis sumas kaipayus kasunches y Satanás pis mana tukuy malta ruangañacho y tukuy aquí tu lugar picasunchis y mi junapis kanga ashkani. Ari, Aidita. Y chaipa tukurinampa ka un dibujito libropi. Kawanki chu Aidita. A ver, ima kawanki. Ari, kaipi ashka runas kango familia chaipi kusirisga chaimanta comercitu kashan chaimanta yakupis ashka kashan may kusisga kasan tukuy runas chaypi kan. Ari, suma kacha kay parisota tukun.
Y esta sumasta hay dibujito parla. Hay Apocalipsis capítulo 7 versículo 9. A ver más, Karina. Apocalipsis capítulo 7 versículo 9. No gaña pues que ya edita. Karin, Ari. Ya, entonces ahorita aquí ya, ni chantas de corcani, mai chicas una tamana yupa yatinata, tu cuy naciones manta, tu cuy ayus manta, tu cuy laya runas manta, tu cuy palay kuna mantawa, ay kunaka, taya sharganku kamachina tiana, ñaupaken ti cordero, ñaupaken pipi, yura kois ropas niyu, palmeras damas hapirisani. Tu kuilaya imgani. Y versículo 14 hasta wani. Versículo 14, ajinani. No kata, chay rato pacha kutikerkani. Señor ni chay taga kan ya chanki nipa. Paita ni warga, kay kunaga mancha ñak aymanta yoximokuna kanko. Hoy sus dopais ninkutata, cordero yawarninti, aksasta, yura yacerkanku ni. Entonces, ahorita kina kay 14 maymanta yoxinku edita. Mancha ñakarimanta yuxingangunini. Allí, mancha ñakarimanta ahí. Y kay fácil que pasan para kay ñakarimanta edita. Mana fácil chuy, a veces manchiconchis. Allí, mancha chiconchi, porque kay quiero kay diacani. Chayrayko kayta puisituta kayisqay párrafo iskayni imata ruwaytataq munanki Diospa amigo kanaykipaq. Rasumay, zapadilla mayta kay pachakuna, chaymanta kawsakunanchikpaq sumaqta y chayta ruwaspa astawan gallakusun tata Diosninchisman. May suma haydita. Asina ruanche haydita kunanga, wakichirgas kasanches, mana manchachikusu kay manchachikunche chaydiaka. Más bien, Jehová Dios amigos kunanga gallarisun, hasta yankasun. Entonces, Jehová yanapasunga kay día. Más bien, Jehová Dios muna mana día tukurinampa kay día ki kay mancha y ñakarimanta, sino muna Jehová Dios tukurinampa kay como dibujitos de kunche. Kay mozo y jalpata, may kachito kayta tukul may kusis kasante. Entonces chayta kalpacha con ichari ayita. Ari mayta kalpachawanchis y May suma haydita. Entonces quedakusun kaypi y rasun kay el repaso. Ya ahorita y mata pues tu tatina. Ya. Muchas gracias, hermana Margot. Y chanta, hermana Aida, su máster banquichis que hay presentación. Y hermana Margot, Gampis, Folleto Manta, Yankashanki, elección número 9, ¿no? Y chaypitas nin, fotoswan, videoswan y achachi. Más importante que hay tascaya, ¿no? Chay ahorita pin, may pichus nin predicación, ¿no? Y chaypitas nin, publicación kaj fotos tayachachi y mastachus chay fotopic hawastanta taktapuri. Y matachus chay foto yachachita munastraikita sut y kanampa. Wakintapuikunata zu. Videota hawachishaspata, videota sumasta hawanampa hina chuay. Entonces, chantapis nin videota hawachisaspaga ama parla, ¿no? Entonces, chaita gananchektia, ¿no? Y chaita ganzo aranki, hermana Margot. Entonces, yachacheranki fotoswan, kawacheranki, chanta indicarganki maipich kashan chay foto, chay dibujo, y chanta imanita munan chay. Entonces, chay manjina yachachita. Chantapis fotoswan o videoswan yachachishanchis chayga, maya limpuni, porque hasta chaita sumasta hapeita tisuma, ¿no? Mediante fotos nesta o chayri videos nesta. Charaigo kunanga astawan fotosta o videosta apaicache Sánchez celular, ¿no? Aparichispa. Entonces chaiga mai sumas kasha sigue kaiwan yankaita apisumpo, ¿no?
Chaita ganzuanki, hermana Margot, ñaupalaman puninse. Bueno, y chantapis, gracias, hermana Aida, sumasta ya no palinki. ¿Cuáles, hermanos, ni? Ajinata tukunche, kai sumasta achachinache partepi, sumasta zankichis, hermanas, ni, sumasta wakichikunkichis, gracias, amigo, iskunachos participarkanku kai, ¿no? ¿Cuáles? Kunanga, 15 kas partema ya gusunchis. Cristiano causa eninchis, ¿ya? Y chepaga takeita takrizum, kai take kashan número 11, ¿no? Take número 11, pusiwan takirinachis, sutikun, zuaskas nigi, hatunchasunku, Jehová Dios. Kai takeita, Biblia manta orcosakashan, Salmos 19. Así que kusiwan takirinachis, hermanos, pantalla pilloxenga, chay. ¿Cuáles, hermanos? ¿Sí? Kunanga Kaipartepi Cristiano Causeninche, Usumas videota Javarisunches, Cuerpo Gobernante Manta, Softas Kaj, Willaykuna, Ari, Ima Willaykunas Tian Kunanga Dios Pallachtan. Bueno, Sumasta Kunanga Kai videota Javarinachis, Sumasta Chaita Tiennachis, Usumas Willaykuna Chaipa, ¿no? Entonces, por favor, Chularipuaigo. Por favor, hermano, de pantalla. Ichapis tukuy yuyarganchej kunankama kay COVID ongoy chinkapunantaña. Wakin lugarespega kay ongoy pisiaspa hinashan. Pero wakin lugarespega kay ongoy astawan sinchiashan. May chicas usqayllata contagiakunku wañurapushankutaq. Chaytaq sut'ita rikuchiwanchej kay millay ongoyga manaraq chinkasqanta. Llakisqa kaqkunamanta mana qonqakuykuchu.
Latinoamericamanta hermanospaj, Africamanta kajkunapajpis, maita orapushaygu. Imaqtinchus chay lugarespi, kay ongoy astawan yapaygukun. Vacunas kasqanraygu, wakin lugarespega manaña anchata contagiakushankuchu. Chayraygu betelitasta, Diospaj llank'aq tiempo juntasgata hermanitustapis, vacunachikunangupaj yanapashaygu. May kusiwan willarita munaygichej, mundo enteropi betelitasmanta, kuskanhinaña vacunachikusqanguta. Kay Estados Unidos manta betelmanta hermanitus ninchejpis, casi tukuisitunkuñapuni vacunasqas kanku. Chantapis Nueva York manta autoridadesqa, kamachinku vacunasqa kajkunaqa, ashka imasta ruwayta atisqankutaña. Chayraygu chay kamachiykunaman hina, kay Estados Unidos betelpega, ñawpaqta hina wakin imasta ruwashaykuña. Kaymanta betelitasqa mayta kusikorqanku, tukuy vacunasqas wateqmanta tantakuyta atisqankuta yachaspa. Chayraygu kunanga, comedorpi kuska mikhurikunaygupaq tantakuyta atiku, torremanta qhawaq revistata estudianaygupaqpis. May kusisqa kashanchis wateqmanta tantarikuspa. Mayta kusikorqayku, torremanta qhawaq revistata kuska estudiarispa. Pero sapa aqllanantian vacunachikuytachus manachus. Chayta ruwanapaqtaq waleq kanman kay 15 imaspi t'ukurinanchik. Kaq. Jehová testigusnenga mana vacunaspa kontrampichu kashanchik. Chayta sutincharita munayku. Iskay kaq. Kay ongoyga munduntimpi kashallampuni. Kay pasaq 9 de julio kama 19,000 hermanos manta hasta waña kay millay ongoywan wañupunku. 15 kaq. Wakin suyuspega autoridadesqa kamachiykunata orqonku. Tukuy runaspuni vacunachikunankupak. Wakin suyuspitaq mana ima leytapis orqonkuchu. Pero mana ongoykunankupaq vacunachikunankutapuni ninku. Chayrayku hermanosni, waleq kanman chay 15 imaspi sumaqta t'ukurinanchik. Lugarninchikpi imaynachus kay ongoy kashasqanman hina cuidakunallapuni. Hasta wanraq ongosqeta chayri mayorcitusña kanchik chayqa. Coronaviruswan mana ongoykunapaq doctorespa nisqankuta kasukunalla hermanosni. Kay willaypiqa tukuy machito hermanusman parlarisaq. Nogapis machituña kani. Pisimantawan 87 kasaq. 20 watasniuq kashaqti, manapuni yuyarganichu 87 man chayanaytaqa. Ashkasha noqajina yuyargankichik. Pero kawsashanchikraq. Hinapis Eclesiastes 12:1 nisqanman hina, llaki punchaykunaqa tukuy machitusman chayamuanchik. Cuerponchikqa sayk'usqaña. Niña jovenhina kallpayuqchu kanchik. Ñawi charpuyapun, pisitataq uyarinchik. Niña sanuschu kanchik. Imanchikpis nanallanña. Kay millay ongoyraykutaq ashka killastaña wasisitullanchikpi kashanchik. Ichapis hinapi kayta ni yuyarganchikchu. Chayrayku, icha noqanchikmanta wakin yuyasunman Jehová qonqapuasqanchikta. Machitusña kasqanchik raykutaq Jehová Diospaq manaña valesqanchikta. Hermanitusni, noqanchikqa yachanchik Jehová cuidanawanchikta. Wiñay kawsayta qonawanchiktapis. Pero wakin kutis ichapis yuyasunman sapitanchis kashasqanchikta. Hinapis qhawarina imatachus Biblia nisqanta. Kutipi Davidqa yuyasqa Jehová Dios sagerparisqanta. Ichapis chayrayku Salmo 71 versículo 9 nisqanta qelqarqa chaypi nin: ama qhesachawaychu allin machituña kaqti, manaña kallpayuq kaqtiypis ama sagerpariwaychu. Jesusqa runasman yachachishaqtin Davidmanta parlaq. David unayña wañupuqtinpis Jesusqa paymanta parlaq. Chaytaq rikuchin Jehováqa Davidmanta mana qonqapusqanta. Ari hermanosni, chayqa aswan sut'i kanqa David paraisopi kawsarimuqtin.
Chayraygu nisunman noqanchikmantapis yuyarikusqanta. Wakin kutis saqirpariwasqanchikta yuyaqtinchikpis. Chaywanpis imaqtin nisunman Jehová Dios mana saqirpariwasqanchikta. Kaypi piensarina. Yachankichikchu mashka watayuqchus Matusalén wañupusqanta. Ichapis chayta unayña yachakurqankichik. Payqa may machituñapuni karqa. Biblia nin paylla may unayta kawsasqanta. Noeri arkata ruwayta qallarishaqtin mashka watasniyuqtaq kanman karqa. Payqa 500 kuraq watasniyuqña karqa. Chaytaq rikuchiwanchik Jehovaqa machuyaqtinchikpis mana qonqawasqanchikta. Mosoq testamentopipis profetiza Anamanta parlallantaq. Payqa 84 watasniyuq kasqa. Imaynata 84 kasqanta yachanchik. Bibliapi nisqanrayku. Jehová mana machitusmanta yuyarikunman chayqa nicha watasninkuta qillqachinmanchu karqa. Tukuy kaymanta yachakunchik Diosqa watasninchikta sumaqta yachasqanta. Mayorcitusmantapis mana qonqakusqanta. Salmo 90 nin hinataq runasqa 70 chayri 80 watas hinallata kawsayta atinchik. Hinapis chay watasqa llakiymanta putiymanta junta. Jehovaqa chay tukuy imasta qillqachirqa yachanapaq payqa nimarayku wich'urparinawanchikta. Yuyarikunawanchikta punitaq. Mayta munakuyku hermanitusniy. Ashkasqa sumta allintaña riqsinkichik. Microfononta hapichiytapis nuqaqa yachakusallanipuni. Telefononekta, cartasnekta predikaytapis sumaqtaña yachaykunkichik. Sut'ire parayku Jehová qankunata bendecishasqanta. Chaytapuni nin Salmo 29, versículo 11. Chaypi nin Tata Diosqa ayllunman kallpata qonqa. Tata Diosqa allin kawsaywan ayllunta bendesin nispa. Jehová Dios ninchikqa kay onqoy tiempopi sapa uqta mayta kallpachashawanchik. Tranquiluslla kanapaqpis yanapashawanchik. Kay onqoy kaqtinpis Diospaq munayninqa ruwakushallampuni. Chaytataq reparanchik proyectos de construcción nisqapi. Ichay yuyarqanchik kay onqoy kasqanrayku tantakuna wasista ruway sayapusqanta. Hinallataq salones allillampuni kananpaq imashchus ruwakusqanpis. Uqllapichu chaykuna sayanman karqa? Ari, uqllata tukuyima sayarqa. Construcción piyanapakoq hermanusta kay onqoymanta cuidanaykupaq niña mosoq salones ruwakurqachu. Niñataq wakin salonespis allinchakurqachu. Departamento local de diseño y construcción nisqapiqa ashka hermanos yanapakunku. Paykunatataq kay onqoymanta hark'anayku karqa. Kay munasqa hermanos ninchikmanta ashkas familias ninkumanta amigos ninkumanta karupi llank'ashanku. Wasillapi qhipakunankutaq mana facilchu karqa. Imataq paykunata yanaparqa mana sapallanku sientekunankupaq. Chaytaqa paykunapuni willariwasun. Videoconferencia nesta ancianosqa sapakuti Bibliawan kallpachariwaqkayku. Tapuriwaqkanku Diosta yupaychaypi imaynachus kashasqayta, llakisqaychus, unqusqaychus kashasqaytapis. Paykunata mayta agradecekuni Bibliamanta k'achitu textosta kallpacharinawankupa hina leripuasqankumanta. Uk día predicación torqunaypaq encargadota churawarqanku. Ajinamanta yanapariyta terqani, mosoq publicadoresta sapallankupi Bibliata sumaqta estudianankupaq. Hermanitostapis congregacionpi astawan yanapakunankupaq. Familiayqa Europapi kashanku. Mana waturikuq rita tehtipis wahyarinipuni. Predicacionpi jovenesta yanapari gustawan. Kay onqoy tiempopi paykunapaqqa mana facilchu. Qusqa predicaqtinchikta yanapanakunchik. Waqkunata yanapaqti Jehovapis yanapawan. Chayta sut'ikarqa kay onqoy tiempopi. Hermanosqa
Maita kalpachawarqayku manan chata llakikunaykupaq. Paykuna llakikuwasqayku, wahyarimuwasqaykupis maytapuni yanapawarqayku. Imataq chay hermanitusta yanaparqa kusisqalla kanankupaq. Ancianos yanapasqanku, predicacionpitaq astawan hermanitusta yanapasqanku. Kay ongoy kasqanrayku, niña salonesta, ni sucursalestapis ruayta aterqankuchu. Hinapis creeninkuta sinchiyachiyta aterqanku. Chantapis paykunaqa, waq hermanitustapis mayta kallpacharqanku. Ñaqa nerqanchik hina, kay ongoyrayku ni ima tantakuna wasis ruakushasqanta. Hinapis hermanosni, tukuy ima ruaypunichu sayapunman karqa? Mana. Kay ongoy kaqtinpis, wakin sucursalestaqa ruallarqankupuni. Chay sucursalesmanta ugnin kashan mosoq sucursal Argentinapi. Kay sucursalqa, kay coronavirus kasqanrayku mana tiemponpichu tukuychakorqa. Hinapis hermanosqa, Jehová yanapayninwan, waq empresasta contrataspa tukuchachirqanku. Betelpi llank'aqkunataq, kay ongoymanta hark'arikuspa, chay mosoq sucursalman hasta kushankuña. Qhepan semanas kamataq, chay mosoq sucursalpiña tiyakonqanku. Wakin lugarespiri, imata ruarqanku construcciónpi yanapakuq hermanosninchik. Uyarina paykuna willariwasqanchikta. Departamento de Diseño y Construcción nisqamanta hermanosqa, construcciónpi llank'aq hermanitusta wakichirqanku. Trabajasaspa mana accidentes kananpaq y mastachus qhawarikunankupaq. Munduntinmanta construcciónpi encargado hermanostapis wakichikorqa. Chay cursuspitaq 7500 hermanos hina karqanku. Chaytaq ruakorqa videoconferencia niqta. Bélgicamanta hermanito nerqa. Mana imanarpakuspa llank'aqtinchikqa Jehováqa mayta kusikun. Africapega hermanitos kay ongoymanta sumaqta hark'akunankupaq tantakuna wasispi waq imitastawan ruakunan kasqanta separarqayku. Makista mayllakunapaq astawan lavamanos yapakorqa. Lluqchispa mana contagiakunankupaqtaq wakin imitasta pisiyachikorqa. Departamento de Diseño y Construcción manta hermanosqa, mayta llank'ashanku mosoq proyectosta wakichispa, atikusqanman hinataq tantakuna wasista allinchaspa. Chayrayku wakin sucursalespega, construcciónmanta wakin hermanos llank'ayta qallarinkuña. Chay lugarespi coronavirus ongoy pisiasqanrayku. Construcciónpi yanapakuq hermanosni, hermanasni, mayta agradecekuyku, tukuy songo yanapakushasqaykichikmanta. Tantakuna wasista ruaspa, hinallataq allinchaspapis. Imata kay willaypi yachakunchik hermanosni, Jehová carretan mana sayasqanta. Chayrayku tukuy noqanchik, jóvenes machituspis, Jehová carretanwan kuskallapuni rina. Hinapis kay ongoy pasanankama, kawsayninchikta hatunpaq qhawasqanchikrayku, sumaqta cuidakuna, Diospaq gobernonmanta willanallapaqpuni. Mana yachanchikchu mayk'aqchus kay ongoy chinkananta. Hinapis yachanchik, Jehová Diosqa yanapallawasunpuni ñawpaqman rinapaq, llaki tiempospi kaqtinchikpis. Mayta munakuyku hermanitusni, Jehová Diosmanta mañapuyku, sumaqta paypaq llank'ashasqaykichikta bendecinallantapuni. Jehová testigusninpa central ninkumanta pacha, kayqa JW Broadcasting. Mike achitupuni chari hermanos, ¿no? Entonces, chaita sigue ñawpallamampuni llankarinachis, ¿sí? Siempre cuidaricuspa, zapadi. Bueno, vale. Kunanga, jepanka parteman, Biblia manta y achaganapa. Y chapaga, sagues un hermano che, muchonte.
Sumaq kuna yachakusunchaq libronchaqmanta capítulo 127. Entonces, Orjosuman, chay mascarisuman capítulo 127. Chaypi inicia Jesús ta Pilato ñawpaqelman pusankuni. Entonces, yachakusunchis imata ruarga Jesús, imata nerga Pilato. Entonces, kay 15 imitaste yachakusunchu. Hatun juntamanta kajkuna viernes pagarimpi tantakunkuni. Chanta Judas Iscariote sipikuita munani. Jesús ta Pilatoman pusankuni. Chay 15 y más de yachakusunchu. Tukuy invitas a cancha para la rimunapa. Primero leerisuncha. Entonces, si ya leeris pa yanapawaikuman Peter. Mana sina chay pichu. Jairo yanapariwayku leerispa. Pedroga Jesús takin sakutita negar ultimota negachestinta sut iya musharkaña hatun juntamanta kahkunapis Jesús tamana leyman hinachus kaitawan riporkankuña. Viernes pagarintata lakataña uktawan tantakuspa Jesús tañawpagankuman pusachimorkanku. Ichapis leyesman hina ruashaskankuta runas yuyanayankupa. Chanta uktawan Jesús tanerganku. Niwanku. Cristo chukanki. Nispa. Jesús takuticherka. Nikichehman chaypis manapuni crewankichehmanchu. Tapunkichehman chaypis manapuni kutichiwankichehmanchu nispa. Hinapis mana manchachikuspa nerga profeta Daniel paimanta parlascanta. Chantapis ni yargata. Kunan manta pachata no kaka atinio Dios pa pañampi tiaikukusa nispa. Hatun junta manta kahkunaga uhtawan nerganku. Chanta kanchu Dios pa wawan kanki nispa. Jesús ta kuticher. Kankunayata nikiche Dios pa wawan kaskaita nispa. Paikunata Chaita uyarispa Jesús Dios pa contrapi parlascanta yuyarganku nergankuta. Imapajñata testigosta monancheji nispa. Jesús ta chanta Jesús ta makisninta wataykuytawan kamachi Poncio Pilatoman pusarganku. Judas tahri ichapis ricorga Jesús ta Pilatoman pusyasasgankuta. Chayrayku payga Jesús ta wañuchinankuta yachaspa sonkonta nanachikorqa. Hinapis mana Dios man kutirikorqachu nita pesachikorqachu. Hasta wampis Jesús manta 30 golfeta pagasgankuta kutichipo rerqa. Uraq sacerdotes manta nerqa. Huchayikuni mana huchayo runata kankunaman haywaykuspa nispa. Paykunataqri nerganku. Ima ruanayku tiyan chaywan. Kaña imanakuypis nispa. Chanta Judasqa templo ukupi chay 30 golgesta wich'uytawan lluqsiporqa. Chaymantataq usacha ramanpi wayk'uykukuspa sipikuyta munarqa. Chanta sach'aq ramansina akikorqa. Paytaq urmaykuspa wisantaq hatachikorqa. Ahinamantataq aswan kuchata ganarqa. Judíosqa viernes pakarinta tutamantaña Jesús ta Poncio Pilato kamachina wasinman chayacharqanku. Hinapis judíosqa mana chay kamachina wasinman yaykuyta munarqankuchu. Imaqtinchus yuyarqanku mana judío kaqkunawan tinkuspa.
Chichipa kawaska kanakuta. Chichipa kawaska kaspata 15 de Nisampi mana imatapis mikuita atinkumanchu karqa. Imastinchu chay diaqa mana levadurayo tanta fiesta qayariq. Mayqinchus Pascua fiestawan uchaska kasharqa chay. Chayrayku Pilatoqa hawaman lluqsimuspa paykunata taporqa. Imamantataq kay runata huchachasqa kichikri nispa. Paykunataq nirqanku. Manachus sahrata ruanman karqa chayqa mana kay runataqa ganman pusamuykumanchu karqa nispa. Pilatoqri ichapis repararqa paypuni juzganta munashasqankuta chayrayku nirqa. Qankuna payta pusaspa leyninkichikman hina juzgamuychik nispa. Judiosta Jesus wañuchisqa kananta munasqankurayku nirqanku. Mana pitapis wañuchiyta atiykunmanchu nispa. Paykunaqa yacharqanku Jesusta Pascuapi wañuchiptinku tukuy runas paykuna contrankupi uqharikunankuta. Chayrayku munarqanku Roma llaqtayuq runas Jesusta wañuchinankuta. Chaypaqtaq gobierno contrapi uqharikusha nispa Jesusta tumpaykurqanku. Judiospa religioninkuta ñawpaqman apaqkunaqa mana imatapis Pilatoman willarqankuchu paykuna Jesusta huchachasqankumanta. Astawanpis Jesusta tumpaykurqanku. Kay runataqa taripayku llaqtaykupi runasta ch'aqwachisaqta. Manataq Cesarman impuestota paganata munanchu. Nisaqtaq Cristo kasqanta, reyta kasqanta nispa. Pilatoqtari Jesus rey kani nispa nisqanmanta tumpasqankuta uyarispa nirqa. Imaynataq kay kanmanri nispa. Chayrayku kamachina wasinman yaykuytawan Jesusta wahyaspa taporqa. Qanchu Judiospa reynin kanki nispa. Waj parlaypi nisharqa. Roma nacionpa leyninta mana kasuspachu rey kasqaykita yuyakushanki nispa. Jesustaqri imatachus Pilato yachasqanta yachayta munaspa nirqa. Qañamantachu chay tapushawanki. Waqkunachu noqamanta parlasorqanku nispa. Pilatotaq mana yachaqman tukuspa Jesusta nirqa. Yachanki mana judiochu kasqayta llaqta masisniykiman kuraq sacerdoteswan noqaman pusamusunku. Imatataq ruwarqankiri nispa. Jesustaqri payman kutichishaspa Diospa gobiernumanta parlarqa. Pilatotaq chayta uyarispa ukuya kasharqa. Chay recuadrontawan, Jairo, por favor. Yawar halpa. Kuraq sacerdotesqa Judaspa wich'usqan golqewan nimata ruayta atispa ninakurqanku. Kay golqetaqa mana churasunmanchu templo golqe churanamanqa. Runa wañunanpaq golqe kasqanrayku nispa. Chay golqewantaq mana yut'aq hallp'an nisqata rantirqanku. Chaypi forasterosta pampanankupa. Chayrayku chay hallp'ataqa yawar hallp'a sutiwan reserqanku. Gracias, Jairo. Gracias. Sumasti yanapariwayku leerispa. Vale, kunan kay leerisqanchik imagina kapuanchis wakin tapuykunita ichanin. Primero kutichunchis chay tapuykunawan chanta
Hawasunchis chay fotituta, chanta imatachu yachakunchas, chaymanta parlarimusunchis. Pallarisun ñawpaq kaqwan entonces, nin? Imatinta hatun juntamanta kaqkuna viernes pagarinta laqhallata tantakusqan. Ima razón karq. ¿Soy? Gracias. Ichapis leyes más hina rua raykuta runas yuyanayakupaq. Eso, bien, excelente, soy. Chay. Hermana y Domitila. Y Matachi entiende el escayita, hermana. Chanta octavan Jesús tanelganku, niwayku Cristo chukanki nispa. Jesús ta kutichirqa nikichik manchaypis manapuni kutichiwankichik manchu. Tapuykichik manchaypis manapuni kutichiwankichik manchu nispa. Eso, suma. Chayta Jesús nergaychare. Chay pagari. Suma, suma. Hawasun chiskaykaqta kuna. Niskaykaqnin imaynata Judas wañusqa. Norma. Aripayqa usach'amanta warkhukurqani, pero chaysamanta p'akikusqani, entonces payta chuqaqtarqa wisan phatarparini, astawan chay paypi, pay astawan hucha chaypi kanaku. Eso, gracias Norma. Suma, ajina. Iskaykaqtapuy chay tapuyman yapaspanin imatataq ruwasqanku templopi wikch'usqan qolqewan. Imatataq ruwasqanku. Hermanay Evita. Templopi wich'usqa qolqaqa mana paykunaki kapitanman churay munarqanchu imaraykuchus paykunaqa chay qolqaqa yawarmanta kasqanrayku entonces chay qolqataqa paykunaqa utilizarqanku manka llut'amanta camputa rantispa forasteros ampakunankupi. Eso, suma. Gracias, hermana Evita. Ajina. Chayta chay cuadrito unimanchichare. Suma, gracias. Kinsa kaqtapuinin imasmantata Jesús ta tumpaykurqanku Pilato wañuchinanpaq. Imasmantata tumpaykurqanku. Ami. Judiosta religionanta ñawpaqman apakuna mana imatapis pilatomanta uyakurqanchu paykuna Jesusta huchasqankumanta. Ninki Jesusta tumpamaykurqanku ninki kay runata taripawayku llaqtakuypi runas ch'aqwasista imana Cesarmanta impuestota paganata munanchu nichanta. Y Cristo kasqanta, reyta kasqanta nispa. Eso, ajina. Chay fotituta churaykurinpay, por favor. Chay fotito kapuanchicharin. Eso. Entonces, y matar washan Jesús, pepaj ñawpaq empitas casi. Vilma. Dukunchis hina Jesús apangui delante de Pilato y paipas ganampa y Pilato tapurishan si pai rey judíos manta nishan y Jesús kutitishan chaysan.
Eso, gracias, Vilma. Suma. Entonces, tutamanta, la calajata juzgan cuña, ¿chere? Sacerdotes juzgan Jesús. Chaymanta, ma huchata ringucho, Pilato man corrichinco. Unan Pilato picasen, Pilato huchata tarincho Jesús. Hermana y Francisquito. Mana tarinji paiga Jesus manda ni ma huchata porque Jesus kamana ni ma huchata para mayuna. Malumat Jesus ta wanango ruang kucai wanchi. Eso. Imagina. Suma. Entonces ya hay reparantes. Jesús inocente carga, ¿no? Mana huchayo. Gracias, Jotitumanta. Mascarina Juan 18:35. Gracias, Jotitumanta. 18:35. Pita leerim. Juan 18:35. Margot leeripaik. Pilatota nerka, yashanki mana judío chukarkaita. Llafta masisnikiwan kura sacerdoteswan nokaman pusamusunku. Imatatas ruargankirin nispa. Gracias. Entonces, cae versículo nígena. Y mata Pilato y echarga, y mata Tamana y echargacho. Hermana y Evita parlaremos. Entonces, kay Pilato gama yachargachu y mamantach usasgankuta. Nero Jesús taga. Manachu yachanki noga gobernante kasgaita noga podernio kasgaita kacharichinasuipa. Niwa ya y matar guarganki nispataporga. Chanta Jesús taga nerga. Bam chinga kakorga Jesús kamana y mataps contestar gacho. Eso. Imagina. Suma, gracias hermana Evita. Tukuy kaita kay Jesús pasacharga, sacerdotes juzgacharganku, chanta Pilato juzgacharga. Tukuy chay topa kepan pipita cacharga. Pita tukuy chayta paygacharga. Hermana Isabela. Seguro chay pampi kasharga Satanás diablo, ¿eh? Eso. Gracias, hermana Isabela. Suma. Eso, pai. Pero pai ya y mata yu llaman cara Jesús que wanyu chamo. Porque chay pa kasharga, ¿eh? Juzgangangu mal juzgangangu mana huchas kachun ya wanyu. Pero y mata yu yesharga Satanás. Y mata yu llaman cara. Hermana Evita. Sea solitud añiticame.
Bueno, sana kayuyar kakala cristianos ta chinkachita, Jesús ta chinkachita wankama kala mananya nipi cristiano kananta chay ta yuyasarga Satanás. Eso, suma, ajena. Kunan chay Jesús, Judas Iscariote man pagas hanku golge maskata carga. Maska golge tat pagay gorgan chay halpata nandinan ¿A mí? 30 piezas de plata y chari. Eso. Chay mapa sirve anime. Explica con hina. Chay precio. Y más precio te carga. Hermano y José. Seguramente chay carga hasta valor mío, y me da según ya Francis me pasan chay pinin, entonces al atrasante con seguramente al patama prisión antes como en su carga, entonces chay achichuans de que chay volvera a esquita carga. Eso, suma, hermano y José, suma, ajena. Entonces, jabarinche, ajena, echaré. Jesús está juzgarganco, tu cuines manta. Echaré. Kuna imata ya chacunjis, kai lección manda, imata ya chacsuma. Chay bitia walking versículo, seguramente leer ganquiche. Imata ya chacsuma, imata ya chacushancha. Lección ya tapsi chapa kusuma, echaré. Hermana y Evita, chay azulito tañitigame. Bueno, kay pinogaman yachachiman, kay tiempo pikay jamunpi, ajayata kasan nogancha ala kawasqa testigos de Jehová, y matach suwasgancha, y matach hasta purininchata payguna kawasan, y chayman hina juzgasawanchi, y maimanamanta, entonces noganchapis, Jesús hina juzgasgasyata kasancha kunan tiempopi, y chaypaqtaq noganchaqqa tancha Jehovamanta yanapanta mañakunatian ayudanawanchaqpaq atipananchaqpaq sinchi creyeniyoq kananchaqpaq. Gracias, hermana y Evita. Suma, ajena. Gabriel. Arica y Marcos 14:64. Y chaypita nin chaypi ashka sacerdotes, sagrazonas, chaypi, ¿no? Paikunawan kasharkanku, entonces chaypita generkanku tukuininkuta Jesús wañuchisqa kananta. Entonces may sagrata kawasharkanku Jesús, ¿no? Entonces ajinata Jesús pay soportanan carga tukuy chay insultusta, ¿no? Chay imaynatachu magasqa carga, tukuy chaykunata. Entonces, ajinatata Jesús, tukukuy kama wañunan kama pay sinchita sayaypot. Entonces, chayga sumaqta chayta chachiwanchik noqanchikqa, ¿no? Aunque kunan tiempopi mana icha mana qhatiykachasqa sanchekchu o icha mana prachasqa sanchekchu, pero wakin hermanos ninchekri ajinatata kashanku, ¿no? Wakin injustamente justas kashanku, wakin tahri hermanos suciamanta, por ejemplo, presochas kashanku, pero hinapis paiguna son sigue paiguna son kahaywan willarizanku icha carcelespi icha sinchi sayas kashanku chayta may sumaq ejemplo no ganchekpa mainatachu Jesús ruarga. Entonces chayta wakichiwanchek tumpamantawan, ¿no? Chayta sumaqta aguantanapas kay hatun ñakarikunapi mana yachanchekchu maynachu kanga, pero Jesús hina sinchi sayasa kananchek tiyan creeninchek astawan kallpachananchek tiyan. Eso, gracias, Gabriel. ¿A mí?
También Judas yachakunayta que Judas mana llantatikusqa tukuy corazón, sino solo parlasqa simipi. Y entonces, porque Imarikuchus Judas ha intentado suicidarse, ¿no? Chayta yachakunayta que Jehová mana muna simi a rempiatekuna, sino tukuy corazón. Chayta yachakunayta Judas. Gracias, Ami. Suma. Imagina. Bien, bien. Y mataba yachakuncha. Aska yachachikuna torjosuma. Muchanem. Margot. Un tiempo que yanta mana creen y a veces yullas cosas o carinco testigos que van que manta ahí. A veces tu hermanito, a veces uyarinco que mana munanco, por ejemplo, vacunas manta, a veces ajina parlanco. Entonces, saita no ganche cuida punache que por ejemplo Jesús mata jatarinco kai safra cosasta. Entonces no ganche cuida punanche estian y yarinanche estian y más Dios camachina no ganche más. Contran picachan doctores o vacunas manta. Porque Jesucristo, por ejemplo, Daniel 7:13, parlanku paimanta mana, aunque no mana creenku, pero paita y yarinku ima Dios muna y chaita sumasta kasukunanta sikianta no ganche, sumasta wakitinanche tía, mana, por decir así, no para dar mal entendimiento a ninguna persona en situaciones médicas o en situaciones difíciles que tengamos que afrontar. Imagina, Margot, suma. Norma. Ari no ganchis maita yachakusuma igual Judas manta paiga yacharga zikorga Ponce Pilato ma apasha sangu de Jesús te pero chay songon nana chikorga pero chay pipaita faltarga pesa chico y hujamanta pero chay vamos paiga mana pesa chico no se prefieren wañuita y ya no ganchis sigue chay piziko kusha suma ima uchikayam bis uhat uchipsi uchanchika llama y con el tiempo cama y pesa chicuna perdón tamaya con la pa asan kusis causa con la. Eso, suma, Norma, gracias. Imagina. Hermana y Domitila. Que Hechos 1, 17, 18, Pinishani. Judasga, Nogaigo comanta, Ujnencarga, Nogaikuan Coscata, Diosta Cerverga. Chay Judasga, Sagrata Ruasgamanta, Urgeta, Apisganwan, Halata, Rantega. Ora umayukmanta urmaykamuspata wisanta patachikurqa ch'unchulasninpis thalikurqan entonces pay uray umayukmanta urmayusqa ch'unchulasnintapis q'alata thalikusqa. Eso, y mata chaymanta yachakunki hermanay. Ari kaymanta yachakunchi imapi pantasunman chaypis pisachikunata yachakunchi. Porque payqa mana chay pasanmanchu karqa pisachikunman karqa chayqa. Pay mana pisachikurqachu antes mana pisachikuspa antes wakera. Eso, suma, hermana y Domitila, Gina. Vale. Chantapis yachakullanchayta Judas pimi karqa Jesús pa unin apostol ni chane.
Imata chaymanta yachakusun. Ugnin apostol nin kasiaspa imata ruwarpara. Hermana Evita. Chay azulito tañite mi hermana Evita. Caimanta yachakusun sumata, testigo casapa, Dios ninchekman sayakuspa, juraspa nerganchak paita munakunata, paita kasukunata, uyarinata, ruanata tukuy ima, chayta nisaspa, manata ruanchekchu chayqa, mana allinchu, noganchaja wasanchasanchak tatanchik Jehovata. Entonces noganchekqa, sutita de parakunanches tiyan, y más pichus mana pantananchekta, y Dios ninchekman sinchi sayasta kanapa, y munakuynintata hatumpa hawananchek tiyan. Gracias, hermana Evita. Gina, suma. Sumata kutichimunkiche, sumata echakorganche. Jesús mante echakusuma inchapis aguantanata, llakikuna kati. Kati gachawatins. Echaré. O mana allinimasta niwahtinchis aguantanata. Judas mante echakunche pesachikunata. Echaré. Ichano ganches pantasun, pero pesachikuita tinch. Echaré. Sumata echakorganche. Sumata kutichimurgankiche. Maita agradece kuna. Yaupamos ella sumpone. Muchas gracias, hermano John. Sumasta Zwanki. Ajinatata Sapa Yachaganamanta, Ashka Chikunata, or Foita Tisons, no? Wale, hermanos. Min carigo tu cuita Ajinatata Waki Chikunapa Jepan semanas, ¿ya? Kunanga us de pastuta Gina Zasunchis, Kai Tanta Kuimanta y Mataya Chakorgan. Mataya Chakorganch. Yachakorganchis, Ñopasca Partepi. Jehová Dios, tucuy tiempo pica su cunches chaiga, entonces, maitapai bendecido asuntos, ¿no? Chantapis y mainatachos ñaupa tiempo pi, Jehová Dios, camachicunas tacorga y salitaspa, y tiantatapai bendecierga. Conan tiempo piri, Jehová Dios, camachicunas goanches. Chantapis alguien dinawanchepa. Y chaita, ajenatatas guaspa, Jehová Dios, Mai chica, a tu bendiciones taguanche, ¿no? ¿Cuál? Chantapis, y achacorganche, y mainata kai tiempopi, kai videopis y kunchejina, ashka hermanitos, sumasta cuida kushanko, partes mundo manta, ¿no? Entonces, chaitas, piantas y achachihuanches, no ganche, sigue, hermanos, con tiempo, ¿no? Mana puñonala chumisuma, ¿no? Mana chaga sigue richaris kayapuni kana chektia. Porque kayongoega mana pasar gacho, ¿no? Chalaego sigue tanta kusanches, ¿no? Chaywampis hermanos ni congregación pi fichus ongo sánchez chayga, entonces mañaricoigo chayta tucuita willarimuaigo ancianos, ¿ya? Ajinayatata uskaita chay imainatach instrucciones ni guanches siginapaja chayta kikintas guanapa, ¿no? Charego congregación manta sumasta chayta hapikuna chay instrucciones tajibama. Bueno, ajinayatata mundon timpi tuku hermanitos sumasta ajinata richariskas kashan no ganchakpis chayta zuaita atis. Entonces, ajinatata, Jehová Kazonta, mana sayasancho con el tiempo, ¿no? Es cierto que construcciones, equipo de construcción, mana yanka sancucho, chay wampis, Jehová Kazonta sigue purificando, ¿no? Entonces, chayta ya chachihuanche y quinta zona, Jehová Dios ninche. Bueno, y kunanga kai libros ninche y achacunchejina. Entonces, imaginatach Jesús, Señor Jesucristo, Duarga,
mana paya mancha chikorgacho hasta wampis paya uyallargapun, ¿no? Mana mancha chikorgacho, Jehová manta anapata mañacorga, y chantapis y achacorgancho, tukuy tiempo Jehová manta perdón tamañacorga, ¿no? Entonces, chaita, sumasta Jehová manta, happy kunanchak kunanchak. Y mate achakusunchis kepan semanapi. Ñaupachtaga, ñaorinanchis carga Deuteronomio 29 y 30, ¿ya? Y caimanta parlacón. Jehová Dios te sirvega a tinapa jinal. Y chanta caitapuiman kutichisunchis. Y mahtinta mana kasuko israelitas huascancumanta alinta jawarikunanchikti. Mike achitupuni kashan chaita, ¿no? Chantapis jawarisunchis demostración esta. Ñaupajkutipi parlarispa, de visita y bibliamante achachispa. Y chanta kai cristiano causaninchis partepi caimanta parlacón. Mana manchachico caiga atinapa jinay. Chaypi sumas videota javarison y chaimanta parlarizon. Mai sumas huaquichisacacha. Y chanta, libros ninches manta, sigue ujuncharizon poni, kai capítulo 128. ¿No? Entonces, mana gonganap, hermanos ni, jepan semana, ñaorinanchek tian, Deuteronomio, capítulo 29 y capítulo 30. ¿Ya? Y es que hay capítulos. Y chaimanta, ashke chichikunata, orkoitatizas. Hermanos ni, kai fin de semana, última semana, kashan asamblea manta. Chairaigo, maita chaimanta kusiku Sánchez, y maraicuchus jawarisunchis peliculata, chantapis usumas discurso. Entonces, mincarego tucuita, ¿no? Invitarinata. Piscunachos kai tantacuiman con esta cuita munanku, invitarinachis. ¿Ya? Chantapis usumas taqueita taquirizo. Y chaita prácticas Sánchez. ¿No es cierto? Entonces sigue practicando allapuni, hermanos. ¿Ya? Sumasta, jatunta, taquirina. Bueno. ¿Cuáles, hermanos? Nei chantapis, caimanta iskaikaj semanasman, capusunchis visita. Chaita mana con canata. Entonces, chaypaga, arreglosta zuana, chay semanapi, sumasta huillaima yoxtapa. Y clientat, hermanos, nei, kai semanapi, sigue ajinata calpachacuna, huillaima yoxtapa. Y chantapis, chaita, sumasta huaquichihuasunchis, chay semana, ¿no? Chantapis, kai semanapi, sigue invitarinachis, tukuy piscunachus, con esta cuita munancan, tanta cuy ninchesman, o manachega, kai jw.org nishapi, chay asambleata, kawana. ¿Ya? ¿Cuáles, hermanos? Muchas gracias, hermanos. Ni kunanga kai tanta cuita tukuchanapa, taquerizo, taquita, kai taki kashan número 14. Taki 14 nin, Zei Jesusta Hatunchan. Y kai orjosa kashan, Salmos capítulo 2, versículo 2. Kusiwan takinach, hermanos Ney, y chaimanta, mañacuewan tukuchanapa, mincarisunchis, hermano Chesta, Vicente Escobar. ¿Ya, hermano? Por favor.
Musatay Jehová, Kachimpi Mai, Kosikuiku Jehová, Hampach. Ellos hasniti, Maita Kalpachawaiku. Y Arachari, Kunatian, Omikuna, Tukuine, Gandonte Jehová. Chaita, cuida con él, Kamachiwaiku Tatai, Jehová. Uyaris, Tukun, Uktata Hina, Ino Gaikuta Kasukushaiku Jehová. Chaywan pes Jehová mañakuykupuni Espíritu Santo Yukita. Kaijina tanta kuikunas wakin kutispi mana atikulanchu. Instalar kuyakinkunas mana yachankuchu instalakuyta. Chaykunapis sufrishanku Jehová chaymanpis. Yanapari que kamachisniki nechta Jehová tatay. Chaywanta paykuna kusiskas kay sahrapachapi kawsakunqanku. Ichapis wakin kutuspi pantayku puni tukuymapi chaymantapis qaspichiwayku Dios mío. Y pachas niku agradecikuyku Jehová kay sumaq achayarikunas nita kallpasama. Kañakuyta uyariwayku munasqa ataway Jesuspa sutinpi. Amén. Buenas noches, hermanos míos. Buenas noches, tío Gabriel. Buenas noches, tío Romy. Hola, tío Wally. Manita Eva. Hola, tío Don. Hola, Priscila. Buenas noches. Hola, tío Wally. Hola, Abby. ¿Cómo están, Zoe? ¿Y mañana John? Hola, Gabriel. Wally. Wally, Maya Pipsa. Ari. Maya Cachizo Ñone que